martangi yang mahita siniro hamadi hamudo dan nasian dewa tamat pada nasian Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Tapi gima jolo hatani di bata kita sadarion naga bisa mentujahan di kita di mana tersurat di buku Titus 2 ayat 6 jodoh. Alai anggoho kata homma nagum udah natikos. Tetapi engkau beritakanlah apa yang sesuai dengan ajaran yang sehat. Ido saha molo judul diturputau diajak kita iman gabis dua teladan nunga atar maul jolma nagabi teladan nunga tarmol jolma di pertikianon nagabi tujuan kita be dakta woto ahama ini alaina pasti kenapa susah dan kenapa begitu banyak orang lagi tidak bisa menjadi teladan. Nah berjurusaha di iman dengan Allah mudah dikata tidak sesuai perkataan dengan perbuatan. Nungang gureng jolma malo makatai alai di pembahenan do di pangalahon nol pembahenan do di pangalahon kurang hidup benar mau gabi situot teladan alai gabi sada halak cuma na teladan na kenganina alani astana alai keteladanan itu adalah dengan perkataan yang sesuai dengan perbuatan itu sada na pinasaan si Paulus Titus asa nenggabe si tong ima tiruan ibana maka tahun apa nih di bapak gabi si tiruan imana percuru di parane do di pakai napa dua mun nang ido na kay do kenakani halak nagabi tiruan ni halak nagabi teladani harus dengan dari firman Tuhan terbentuk oleh firman Tuhan dan share roha dosa pikiran itu alai keteladanan yang harus kita tunjukkan Allah karena firman Tuhan Allah hatani dewa pando nasal kita Allah hatani dewa pando nama hatani upah sido nak dengan ini ketika kita menyatakan itu dengan kehendak Tuhan ima Allah hatani dewa pando napa loa sita maka tahun sakat do lo menyohana gabe sitiruon do teladan kita na mangikut ma nagabe sada sitiruon teladan itulah bersikap bijak. Muhadu hita tiruan main asa bui dibereng dok kadongan dan alane kon kontribusi kelapta. Dan napoleh kon mamora kita sabut itu. Dan napola ikon pejabat kita sabut itu. Alai bagaimana kita menjadi teladan itu bersikap bijak. Odo namol bersikap bijak. Odo namol dapat kita. Nang di pangalahon ni anakon, di pangalahon ni natoras, di pangalahon yang kana maradiale angka pimpinan kurang bersikap keteladanan nakengani di kebijakan bersikap bijak nakengani gabe gudang manakan yang tidak iman manusia yang tidak bijak waduh kejatuhannya adalah bisa karena emosional tidak terkontrol karena sesuatu yang jahat sehingga dia jatuh alai di baga satu puto diajar kodo tu hita ima asa gabi tirua mahita marhite hata doho pabena ikodus nian pabena tai hata tai ido benaidok nama tilo hapor sian ni jolma molo dang mardongan panguda so ngoni do nak kita gabi halak Kristen ikos siap panguda tai do hita ditanda perbuina asa siap perbuita do hita ima na mangulu di bagasa kapani debata. Amin. Mau lihat tema diho ali Tuhan dewata. Dapat untuk kami merhiti hatamun nabadi. Amin.